Wilang nam suku jodoh naik tunai tahu deh bosan Ultim Entertainment YouTube channel or thumbnail deh kayak tuh menurut bosan maklum sama orang kagak lagi tinggi video tahu deh bosan belai kan sosial media viral lagi tuh kan koroksa kaje sak selah teh koroksa nggak game beri sikli teh amun ulos tamu lagi kan belai kino tas mai jong sih bihik busabai sui musuh kutung zakti kutung zakka teh jati sinilia bosong sinilia sui halok henai kutung zakka bihik bai nanya deh takut deh buku song tabuk cek jorate omo hai laji mong deh belai heleng mas singca rok tabuk pano loy sari bayako cini o Tripura rajowo deh bunyo nukti bunyo cate kebang ma borok no omo hai tabuk bo ngai tongko fiaba jeng tanglai salogo se kaisa jak beri bai sikla cela rok no bo naharmani nogo deh kaisa jak cela bai sikri beri rok no bo Bangalore fatar haste rogobo khari thamarok nugo phiaba a dindok tabuk phano sukumor jako o Tripura haste wo phiaba tabuk su jorati bo omo hayo ngai tongo phiaba mo hanga inke kok makasoi phaika o aguli khwai bara nogo khoroksa kaisa saksela ti busa gnang phiaba borei sikli bai omo haikino bara nogo thanglayo laisulayo khlaino bihik no khogei tonglayo chalayo ama haikino gobang ma din tonggei sal kedek ma romei bo bihik bai manjaka tei bihik no agana gini tongnai blukurok borok bono report diwi sawei manjaka tei amoni ulo tabu khoroksa o je oma haike sasmai tongnai bo romjaka police bai tei a bore hinga hingke kharei thangka jela romjaka bo tabuk bo FIR khlaijakmani bai bo tabuk 12 bosor jelni mano tangai hingga hingke bo omo haike samung sidra chaya khlaimani bisingti bono police rok romoi tlangkha hingga hingke takute buhusong omo hairok to belai kheno chaya tam hingga hingke omo hai selengma singjarok no singyakar makai belai kheno chawo mo hai o Tripura haste o tongmani bagino Tripura salukurok srengkhai manya omo hairok no srengka hingke chini o Tripura haste bo gluk phainai terek phiaba onyo rajyorok hingke abo haiya sikityo sabono lai sabono bisi srengman abo se nayo phiaba chini o Tripura haste o hingke khalainani buni bihik bsano tlangai phatar haste khalainani manjaknani te viral nani abo simino mano phiaba kaham ke kaham no hamya hingke hamya no ngai thangbayo abone chino taute buksong je o Tripura haste o tongnai akol kaham borok kaham no tongthun tangai hingke abo hai tomong sidra rok bai ta kobol thung amo hai tomong sidra bai kobol ka hingke chini Tripura sa bosong rank komiwo te tola gologo te bui bai sajago hingke taute buksong noro boji mahana khaklayo tini o video paithajra video no bela bela ikeno hambai